I went through a lot. I go through a lot through time of that marriage. Wetin happen? I went through a lot, Baba. You see, Light don go, no worry. Dey talk your Nigeria we dey. They go bring am now. They go bring am now, now. No worry. Baba, before I finally come out, before I finally came out to speak, I don try every possible means to make sure say it works. I don try my possible means. Omo, even I even invite church, family, everything. You know, marriage wey assault. No, you know, normally marriage of less than a year. No marriage is perfect, but marriage of less than a year, and you expect say yes, he must get his own this thing. But a marriage where assault, no assault, no this thing, no infidelity, no any form of abuse at all. But wetin happen? Wetin come happen? Baba, you know what happened then? You see, when I wan marry, you see, it took me so many years to get myself prepared for marriage. Because I dey always tell God say, I know once I marry, na one wife I go marry. Say, and I no wan get anything that has some crisis for marriage at all. So na im make I come go church. Make I come go church, go pick. Because okay, na pastor pikin. Yes, pastor, na pastor pikin. I say, okay, at least somebody wey be pastor pikin, wey be pastor daughter, say normally, yes, you go make good wife for house. Say yes. Go dey, yes. Because even, sorry, I even met her sef, the evangelist, she was even doing her evangelism. Church evangelism o. Say, yeah, this one go be good wife. Ah, pastor pikin. Omo, so na make am o. That was why I just feel this one go be better wife for house. Even when she was coming, even then, she will wake up then on her Instagram. Na prayer she dey talk. She dey talk about God. I say, ah, God, God, God. So everything. Praying wife. Eh? You married a praying wife. Yeah. This okay, yeah. She will make a better home. Thinking she will make a better home. Omo, na after marriage o, after marriage, this girl just change o. Before you knew, she changed her name to Her Excellency. To Her Excellency. She na boss now. She no come even dey pray again. No even prayer again now. Like, no, I no better one day o, Baba o. Baba, woman wey I think say e just come change, Baba. Not, she cannot even say maybe say. You dey gbola am well, you dey satisfy am. Ah, Baba, Baba, I dey do as my power reach o. In fact, she was even not even complaining. Me not even, Baba, yes, na myself now. She was not even complaining. It was the day she told me face to face that I wasn't knacking her well. But she be V now. How she take know the one wey good? Baba, the thing come surprise me o. You see, Baba, the whole thing, eh, it's like, Baba, e be like say now, when you see, I think when virgins, e be like say they don promise so many men before for ground. So when they come marry now, they don disvirgin, they feel say they want to go outside, go test people wey they don promise o. All of a sudden, I go Lagos one day, Baba, make I come back. This girl don pack her load, pack her load, go Abuja straight. Go dey stay with ashawo, a 29 years old girl wey never see husband marry o. Go dey stay with her for there. They say they dey do influencing. I was giving this girl, Baba, every month, every month, I was giving her 200K, 200K for her pocket money. I no talk of other things, Baba, you say 200K. At times, I dey do 500. Baba, I dey do 500, I dey do this thing. But you come out, you dey tell me say, man, say me I be boy to Davido. You dey tell me say, man, say me dey make you shame. Say I be boy boy to Davido. I be boy boy to Senator Daisy Danjuma. People wey God use say dey assist me. So make I go carry gun, go dey do armed robbery. Abi make I go dey break houses. Baba, ah, Baba, you see, mosque or church, no be the right place to go for marriage at all. You see, they pay me. Baba, October, I was still paying because the mama, I dey pay mama salary. I dey deliver, Baba, when she go of delivering, I dey deliver. You dey pay her mama salary? Wait, yes, I have all my receipt. Baba, October alone. Yes, now October alone, I gave him. Eh? How much you dey give mama? The lowest money wey I dey give the mama na 50K, 50. Yes, 50, 100. No, yes, lowest. Baba, October alone, I gave the mother 400,000 naira. Ah. Yes, October alone, I gave the woman 400,000 naira, oh, for her upkeep. I no want to talk of my wife because wife wey you marry, say you wan call the, that's my wife. The mother, I'm talking about the mother alone. October alone, I gave the mother 400K. Not know say these people dey plan to even serve me court paper. So pastor come ask the girl say, "Is your parents aware of it?" She say yes, that the parents give her go ahead. Ah, and meanwhile, I was with two people on Sunday. Una even bring food I chop. Baba, I was in their house on Sunday. They brought rice, we eat and everything. So people even have court, you know, don plan say una dey go court. Baba, you follow the funniest thing, Baba, you follow the shockest, wetin, the funniest thing. The court wey she come assign the, wey they assign the case to, the judge dey for their house. The judge na their neighbor. I dey on my own one day, Baba. Baba, I dey on my own one day, I just see SMS alert. The same SMS alert say, "Returning of bride price, Baba." Na bride price I for pay. Na bride price I for pay. Now I take pay your. Na alert I take pay your bride price. Eh? The thing is so, see, Baba, you see, why you see, Baba, you see, men are going through a lot, Baba. Men are truly going through a lot. How can parents, your mother, suppose mother-in-law dey tell you say, if to say they know, they for give their daughter to Ned Nwoko? The mama talk so. Yes, now. So now that's now. Say they don't know who they give their daughter to Ned Nwoko. I say, what? Ah, Ned Nwoko dey find another wife. I know me, I know, ask me, oh, I don't know that respect. When that one tell them say one marry another wife, oh, say see the life that Daniel is living. I say if I marry for church, say I go get peace of mind, Baba. That one na offense. Pastor pikin for that matter. For winners, so the same church where I dey go. The same church, winners, where I dey go. Ah. The same church. Baba na pastor, they stand for altar. At least, with that kind of level, at least you, I think one will expect, say, okay, yes, na better girl you marry. Na from Baba, and later now, I know say, man, I don't, yes, oh. For everybody wey wan marry virgin, everybody wan marry virgin. Hey, hey, hey. Una don see wetin 23 years old virgin do Israel, abi? The mama say Ned Nwoko na him for dey better. I no understand. Some mothers no get shame. Why she no go marry Ned Nwoko? I no know that Ned Nwoko say him dey look for another wife. Ned Nwoko na supposed to be your daughter's husband. Women, you should be coming down. Oh. Me, if I be man, I go marry winch. Make I know koro koro, the whole world know say na winch. Than to marry praying woman. I wan marry praying wife. So wetin praying wife do? Even winch as wife no do this kind thing. Ah, God. See, if you like marry for inside heaven, devil na devil. Good person na good person. Ah, she say you no dey knack am well as virgin. Hey, hey. How many people don knack her? Abi na fake virgin? Maybe she no be virgin. The guy dey hype her. Or na fake virgin. She use the alum water take tight am. Which virgin go say you no dey knack me well? Who don knack her before? Make she get experience. No be to marry for inside church. That one guarantee you say you marry better wife. No, or you marry virgin. If you see the way men dey rush for virgin, virgin come scarce. All the virgin don finish. Except If you wan marry now, any woman wey get belle, you know say na woman pikin dem wan born, you go pay bride price down. Because if dem just born the pikin after 1 week, e no be virgin again o. The way Nigerian men, how e dey chook now for virgin. Na only virgin be women. Na only virgin na e fit make better wife. See person wey go marry virgin, 23 years old. First of all, she even look older than her age. I even think say na 30 something years old, but that one, no wahala. Everybody gets the way dem big and small, you know. But e come be like say na karma dey catch am. Im ex-girlfriend don disgwangwan that one. Una go carry girl, do am anyhow, comot belle, do anyhow. Una dump am, una no want again. The one wey you just see, kpakam na virgin, you don already go run go marry am. Or kpakam, you just jam one, na maybe get qualification, na woman wey get handwork, get money, you don run marry am. You like better thing, but you dey friend one girl for 10 years, you no better her life, you no put am for school, you no contribute to her life. The only contribution wey you do for her life, she remove 10 belle for you. You do anyhow, then you come say make God no fight back. I no know whether na karma o, whether na karma na im dey follow this Israel, abi na the ex-girlfriend na im pray make karma catch am, abi na natural karma. But wetin really scatter the marriage? Na the knacking. He say the babe say e no dey knack am well. Hey, hey. Wait. Virgin. How virgin take know the difference between good knacking and bad knacking? Jehovah. Hey! Virgins, make una leave this description of knacking for we the bad girls. Bad girls like us, na we dey describe kerewa knacking style, all the things. Virgin wan come dey drag space with us. They know good and bad knacking. Chai! Israel, take heart, yeah? May God comfort your soul. It is well. This is a great loss indeed. Chai! Israel, check your heart, check your mind, check if you don offend someone. If na karma dey come back to you, check if you did the right thing. Check if na the koko na you do, na God come do this kind thing to you. No possible. If you keep your hands clean, God dey your back. Marriage wey never reach 1 year, you say you knack am well. You say you knack her well as your power reach. If you knack her as your power, according to you, na better knacking be that. You give her 200,000, sometimes 500,000 monthly. Wetin she want again? Guy, check, check, check. Na karma? Abi you no wan tell us the koko of the matter? Tell us wetin dey so that we go know where we wan take tell God make he forgive you, or we wan take beg the lady make she have mercy on you. He say na she wan comot for marriage. Her parents now, na im dey drag her comot from marriage. Parent o. Where is she from? Which part of Nigeria she be? Because some kind time you go check where your wife come from o. E get some tribes, you know, dem no fit be good wife, no matter how you try. Where she come from sef? I wan know where she come from. Make I first dey know. Because that one matters. All this our mama, make una rest. You don marry. Do your part. Leave your pikin make e marry. No come dey. How can mama say na Ned Nwoko na im dem suppose give their daughter to? Really? Daughter wey nobody know from nowhere. If no be Israel come make am be somebody. Who know her? Now e don taste gbola, e don know the sweet for gbola. E don run go stay with him friend, make na olosho. So that e go taste many gbola. Na your TOT go wide for nothing. Your TOT, your TOT, your kpekus go hear wine for nothing. You see man wey marry you. Virgin, according to, I no know whether na original virgin or whether na the one wey dem use alum water take tie overnight. Only God know whether he off the light, put blood stain, say na virgin. But anyway, sha, virgin still dey. The guy na confirm am say na virgin, so na original virgin. So now, wetin come dey happen virgins these days? Una come like gbola pass people like us wey don spoil. All these Tokunbo virgins, some na Tokunbo virgins, so no be original virgins. Taiwan, China-made virgins. They go use rubber band, alum water, all the old kayamata tight am. Men, una never know anything. I don't know the five virgin. Una go collect. I no blame the woman. Na she know the reason why she left, why she decided to end the marriage. And maybe she explained very well to her parents. That was why they returned back the bride price. But they suppose call the guy or call the guy family, no be to dey carry and dey send through SMS. Come get alert for wetin now? Why una dey embarrass our culture? Why una dey disgrace our culture? Which kind, wetin be this? Na F up. E no good now. Una pikin, una no wan make she marry the guy again because he explain wetin happen, blah, blah, blah. But make we do am in a very sensible way now. Culture na culture. When the guy come pay, na different way. He no pay through alert. Which kind disrespect be this? Because una daughter don find another person wey wan marry, or because of wetin? Ned Nwoko never ready for marriage. You no wan marry join. Regina Daniel dey occupy all the space. Even if you wan marry sef, your wife, una daughter no get the quality wey Ned want. Ned dey like yellow and slim girl. She no yellow. She no slim. So make she try elsewhere. Maybe Ned Nwoko brother or relation. No be Ned. She no qualify to be Ned wives. To be among one of the Ned wives. Ned get taste. Na old man wey get taste, get brand, get quality, know wetin he want. When you know wetin you want, e too sweet. You know very well say this marriage na 2 months e go last. You let the man empty account, dey do big marriage, your dream marriage. No good o. E no good o, some women o, e no good. Ah, anyway, we no know the reason why she comot there. Make we no go say e no good. What if she come dey there come kpai? Na that one na good. Nobody know wetin to talk again. Ah! She even say the guy dey do boy boy for Tunde Ednut. Dey do Tunde Ednut abi Tunde Groundnut. Oh, join. E dey do boy boy to Davido. People wey lift am up. People, because if those people no dey exist, you for no know who be Israel. E dey do boy boy to them. No, if I no do boy boy to them, whether you go see food chop. The money wey they give you and your mama, where you wan see? Thank you so much for watching. I appreciate. God bless you. If you have not subscribed, please subscribe and also share. My returning viewers, one love. I appreciate.